Back, man. Back. Lakota. Back. Fat. Fat. Safana, bye bye. Babeni, wasakala babeni. Eh, la ni to wenga wona be. Eh no ja tikiti. Okay, ndikorocha. Ya bakani. Ala chimile. Kawaye. Ari, nabeni mara nso ntho tsa so gwenyesa. Ah, bona ba sa chimbile si bona bona. Oh, abeni bona zwo ri no hwara mprovu wa chiporo. Aridzi. Eh. No, man ri pro vula mabhuku. Imoni, lapho motela nguto tshila tsibiyo. Apa ntshonya kono sedza ngori nje upanga mabhuso apo chikikini. Karta ndo ruzuchinyora zuchinyora. Ndi ruzuchisoni. Ndawunya udobe man. Ai! Ela! Ela! Ndinake? Jimini. Reno ya dza vangule mupa. Ai wa vangula mupa. Kada vangule mupa ukatirete. Eva sa ḓo rilengisa kha vha kana kha vha litsha vha ḓo vangula ni. Dai walisa tsa tsipi mara ni vhona uri vangulisa hani. Inwi mbuku thanda ri ṱuwani vha litsha vha ḓo vangula phanḓa. Ai kana dai fana ro ndo mufutetshelisa ngo mufutetshelisa mupa mani. Ni ufundetshelisa mumu na ni matino ro vha muthu uḓe na. Wobva. Wobva wa uri wofundetshelisa. Mbungu thanda ri ṱuwani vha litsha inwi avho muthu. Paini mulwane tani ni vangule man. Kha vha ḓi vangule vhone vhana. Na matina apo betwa china thusano na. Ah, ubana vha thusa nga mini ngo senga basa chine. Evo. Ah, vulani bvale riambo. Nikatonga ninanduka rini. Ninanduka rini. Vulani. Dange. Idani ngeno riambo. Idani. Ah, ambarani. Idani ngeno riambo. Namonga ninandu nitofano rapa ini. Sino ukopfiri muthu asina petro. Ai, idani riambo, idani riambo. Idani riambo. Nimotoka ninandu apa. Ngatofua sanedela. Bone matina pango chete. Idani riambe. Bone ke wewe ukuya nedela. Idani ritodzura apa riambe. Ishi. Zvezvo zvithu mwananga vo. Nine nasokotsani chigonya na mabuto ndiyo ni utani zvino zvezvo zvithu. Autowana lavo vudzura vana todzura apo pasi vongoza vukuma. Lochani mabuto nitologwara nichitsani chigonya. Eh? Eh, abone abali buwina ngori zwise vha khou zwilela tsini. Ni vhona zwino zwi zwavhuḓi? Eh, mawe, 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 mawe. Eh. Ku vhona khaladzi haho. Eh. Nṋe ndi ya ḓi bva nda ḓi vhuya na zwithu zwine vho uri ndi zwisevho zwine vhone vha funa zwone. Ha, ndi khou zwi pfa zwo ri zwisevho ndi zwilela tsini ndi amba uri a ni tou wana vho vhudzulo vho. Hune na ḓo tou dzula vho. Fhethu nthihi vho. Hezwo ndi kashia nazwo. Na dzula vho zwavhuḓi na musadzi wa na litsha dzikhakhathi. Ndi kashia nazwo ndi khou lisedza vhone vha songo pfa vha tshi bilufhala ni. Tshiṅwe na tshiṅwe tshi ḓo fhedzisela tsho kwakwana tshi nga nḓila yo fanelaho. Kana ri nomboro dzula ni futhi khaladzi ya huna. Ngori khaladzi ya ho. Ah, ndi nṋe na vhone fhedzi no. Ni songo to dzi ḓoṱela vhudzulo haṋu. Ha, ri yone vho ri khou dzula roṱhe. Ri hanefha. Yo, ri lekanya zwoṱhe mikusule kana ndi dzinawa dzine vha vha nadzo ri khou ḽa. Eya. Mundende ndi zwine zwavhuḓi vhuḓi zwine nda khou nyanga u to ambesa ngazwo ndi zwori mundende wavho musi vha tshi hola u funa u khou ḓivha nga nṋe, u khou zwi vhona. U funa u tshi ḓa hafu. Ngori vhone arali ndo to vha litshedzela na mundende wa kona vha khou yo u ravasa. Ndi wani ri tshi hola nḓofha. Ndi ḓo bola ngani u vha ṋekedza. Hai, ndi ḓo vha ndi tshe hone, ndo si tsheo. Hai. Dzinama vha ḓi tou ra vha khou ṱoḓa, vhone vha ḓo tenda fhedzi ri hafha, hafha ndi dzuli. Vhongwaje. Vhongwaje. Hey. Ah, mama ganda mna ka zwa Ndi mina. Wani kunukhelelisa hafha fhethu mara ni si. Ai mani tano huma hafha mana ucheniwe mani. Zwino ndi khou tou zwithisani ngori ndo ḓa kha ini. Ai mani songo ri no swika hafha na vhathu ngo. Zwino don. Mani hafha ri sumbedza ri dzule gai. Idoni ngeno. Ndo dzula nga ngei ndi khou ḓa zwino. Mavipa ganda munaka zwa mbilu mani vipa ganda. Mavipa ganda munaka mbilu mavipa ganda. Mavipa ganda munaka mbilu mavipa ganda. Mavipa ganda munaka mbilu mavipa. Ndoleleni babu. Tsetselesani ndini mo. Tata mbilu dzanga dzi ya ri tshoyoyo ni zwi ḓivhe zwo. Ndoleleni zwine ḓele zwone nṱavheni ndolele zwone kwa dzavha na tshifhinga. Ndo ḓa wana muri wono lafha matata. Andre haifa fefere manza vadzimu nga vadzimu chitanda chitandulula. Auna na zwiṅwe zwa sina ngori ndo ḓela zwezwo ndi ḓo itela zwezwo. Muri u hone. Kha zwi itiwe nga dzhebu ndi kone vhudza zwo ri shangoni ho ḓa zwiminu na shango. Andre haifa fefere manza vadzimu nga vadzimu. Ndi zwone vho maine ferefere mandalo a mutshilani a murahu tiri na inzhini ya hone ingi murahu na. Kha vha tandulule. Auna na zwiṅwe mali chitanda chetungwe chekumvu. Andre haifa fefere chetungwe chekumvu. Ndi chitanda ichi. Ezvo ndikotandedza so ndikochekumvu ezvo ndichitandulula so ndikotandulula zvitaidzi ndichitandedza ndikotandedza zvino ndikoyakonipa chitanda uri ndichichumise musi ndichikuya unena kuya hone ni ṱuwe nadzo dziwe ofisini dziṅwe na dziṅwe dzine ndakanakadzo. Ndi zwone. Ee ndikudzivona dzi ofisi ri to gonyela nṱha. Zwino tsho thoma tshine nda ḓo nipfisa tshone ndi tsha uri ndi tshi khou nipa tshithu ndi tshi fare nga mulomo. Ndikutenda mene wanga ndikutenda mene wanga. Abaleleze. Ndinobuyisa marwe. Ndikutenda. Abatalulule. Abataleleze. Vhatikedzi vhanzhi ndi kale vha tshi khou ri vhudzisa uri ri ni sapota nga nḓila-ḓe ngauri dzi filimu ri vhona mahala kha YouTube. Zwino ha ri khombela vhoṱhe vhane vha nga kona u ri tikedza vha ri sapote nga u joina channel ya Tsheo TV sa dzi membara. Membership ndi 599 fhedzi nga ṅwedzi. U joina zwi zwa dina vha tou puṱedza bathene ya join vha isa phanḓa. Vha tshi tou joina fhedzi vha mbo ḓi wana betsho yo sumbedza uri vhone vha mutikedzi washu. Betsho yone kei sa membara video dzo no bva nga Ḽavhuṱanu vhone vha ḓo thoma u dzi vhona nga Ḽavhuṋa ngauri vha mutikedzi washu. Tshipikwa tshihulwane ndi u ri thusa uri ri kone u isa phanḓa no ita dzi fiḽimu dzine vhone vha dzi funa. Musidzana wa haya ha vhifhi vhathu welee. Kha vha ri sapote, ndi khou tou humbela.